Syalom, horas. Di hita sude huria HKBP, dison ahu na margoar Emron Tampubolon, i ma na naeng manjahahon Almanak HKBP ganup ari di bagasan 2025. Di ari ini, ari Jumat, tanggal 21 Maret 2025. Adong ma dison ayat naeng sijahaon dohot lagu naeng siendeonta. Parjolo hita tu ayat naeng sijahaon, i ma na tarsurat di Sakaria 14 ayat 9. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Jadi Jahowa gabe raja gumomgom liat portibi on. Di ari na sasada i, sada situtu Jahowa, goarna pe sada do. Terjemahan bahasa Indonesia, Zakaria 14 ayat 9. Maka Tuhan akan menjadi raja atas seluruh bumi. Pada waktu itu Tuhan adalah satu-satunya dan namanya satu-satunya. I ma sahatna ayat naeng sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari hita tu lagu naeng siendeonta, i ma na sian Buku Ende nomor 185 ayat 1. Holan sada Debatanta. Holan sada Debatanta, na manompa sasude, na tarida di matanta, nang na so tarida pe, tanda marutna i, unang lilu rohami. I ma sahatna lagu naeng siendeonta. Nga tajahahon ayat sijahaon dohot lagu naeng siendeonta di Almanak ganup ari di ari on, di ari Jumat tanggal 21 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube, subscribe, like, dan komen, dan akun media sosial saya, like-nya dan support-nya. Dan juga untuk saudaraku, mohon untuk topangan doa dan topangan untuk kebutuhan sehari-hari. Saya Emron Tampubolon, abang beradik lumpuh bersama adik saya Ebit Tampubolon. Kami sudah 11 tahun lumpuh, tidak bisa berjalan. Saya mohon untuk dukungan doa, topangan untuk kebutuhan sehari-hari. Dan jikalau bisa kami mendapatkan perhatian dari pemimpin gereja atau pihak terkait yang bisa meringankan beban hidup kami. Dan juga terima kasih untuk saudaraku yang tetap setia mengikuti channel YouTube saya dan juga media sosial saya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Ya, saya